Yo, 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 yo. Cek bang, lai kereng gaya urang ko, Bang? Tu style ang pakai ni. Renang style. Hah? Renang style. Renang style? Yo. Kok kabang kan muko ke? Campur style. Campur-campur style. Campur-campur style. Iyo, kok tadi anjiang. Ko style dari Amerika. Amerika kah? Kayak rantai ko style Amerika. Pek pinggang gadang ah? Ko style Jepang. Hah? Jepang. Jepang. Sawah maloro ko Afrika. Afrika. Nah, ko baru style kampuang. Dang dari ma dapek inspirasi style tu, Dang? Tak ado dah, den buek-buek surang. Urang dulu makai ko, den maleh skin-skin pasaran deh. Hah? Den maleh skin-skin pasaran deh. Ang chat FF ko kah pakai skin-skin? Indak, kan baju ko kan takahan muo. Ado style, stylean tu anak skin salah sabuk den mah. Kok den buek surang san, den pi berani tampil beda. Ndak samo den kakah urang tu, Bang. Di ma jahik dah? Ndak ado den jahik lu, den buek dah. Kuma jahik tu, eh. Lupo den, Bang. Tah baju unik den salah den. Tu mangak sikua kah? Tahu den, den badang den abang, den uruk sajo. Ado ang bawa bola? Bola lai ha. Lai kak, dikit nunggu siapo? Oh, Pin. Ah, deh. Main tu susun nak? Ah, deh. Ha. Den sun bang lu. Sik lu. Ha, menang den. Gali ang mo nang tuka-tukanyo harus tapek-tapek awak ciek-ciek sen nang tuka-tuka ndak sagalo gali den bang dah. Sudah lah bang. Bang sudah lah. Ah, nan gadang di bawah, Bang. Kanai nah, sun lai. Ko hebat nang mambayia ko kah? Iden pi lah lamo lah main ko tu, Bang. Sakali sen taruih dang mambayia. Den lah leang. Amih den, pi den lumba lah dah. Ndak ganti-ganti lah, amih den ludeh, den ludeh, piang lah kanai ko ah. Adai lah, ndak main lah, Bang lah. Ndak den sun lah. Ndak main manggah den, den sun lah. Main lah, Bang, lai. Jan palu dia lah, Bang, bayia, Bang. Ha, tak duo lah. Nak ni kanai kah? Ni pandai main ko kah? Bang nak main kanai-kanai den kah? Yo, Bang, caliak mato, Bang, ka bola aku, Bang, ka den, Bang, caliak, Bang, kanai je kah? Dok arang bola ka batu dah. Nyo baa caro marimbek ko kah? Yo, Bang, caliak mato Bang dah ka batu. Tu ado bola dah rimbek ka batu dah. Kanai nah. Oh, dah tu lah dah. Yo. Tu bodoh Bang Mo nah kok cek tu. Aku bodoh baliak, Cang. Ipi caliak batu Bang dah ka batu den. Jak ni nah, jak ni nah, dah jak siko dah. Jak siko den pandai lah nah. Itu ang jaleh-jaleh lah mangecek. Den nak main asal dah, nak main asal dah. Maleh dah main je Bang, Bang bodoh nah. Nak tu situ ang manggok sana sakali. Ibalah mereka main dah, jak sinan ni Bang siko san. Ipi caliak mato ka batu tu, Cang. Den nak main lah dah. Nak main nanti. Ni nak main dah. Nak main, nak main dah. Main nanti. Maleh main lah dah. Oi, si kubo alit lah pati si mei, dek kampak tinggi, tak sikit je pun dek kampak tinggi, naik je kampak tinggi bawa, so, cai, dek kampak. Helikopter nak pati si go, jak, free rate. Apo lai nyer ka bagi je dah. Tibo lah, Bang. Yo, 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 what's up, bro? Yo, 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 what's up, bro? Wo, dek ka ba, tiki si dek ka perlo, pikin dek ka ba, dek si je nya, pukul wo, ha, pi teka ting tiki saja, wo, hai ni dah, tunggu lo, pa. Yo, what's up, bro? Yo, yo. Mak lah. Main ah? Mulai malawan, betelok lah. Lah, ha. Lah. Den Bang maju, Bang. Maju dulu, main dulu. Mak. Lu, lu, Mak, lu. Oke. Ron. Boleh. Oi, sia dah, mimbe lobo tisin dari kebo, dek kebo tisin diberi. Yo, syak kapo kinda kalau bana kinda kere, takisin kabo gadang. Hijak kapo tu dari tisin, dek kapo lo, ke tisin tabang malayang, jadi dia bero. Isi kapitin, kecam berkin, akankah kau berbicara seperti api yang menggelegar? Isi berarti sedemak pemuda wo. Cing bi dekat padai, tiga batinggi duo. Ha, cak, ting, wo, wo. You baracap, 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 caracap. Cap, cararap, cararap. Hey, you, why? What's up? Hey, you, hey, baracap, baracap, hai, hap. Syukur nei dek pati kena badadai ke mato tu soboku dek bati sintin pada kincin malepo tembok sekira di matu. Yo. Aca dapat tu kusuitan mangkek simin hada batu wuru dek pati tak kuitisan manabang batang kayu jaka. Yo. Kapatun akankah kau seperti air yang mengalir di atas udara pasti kau akan berkitisan lebau. Yo. Hey, you, baracap, hai, hai, you. Oke. Kini pemenang lah ditantun. Oh, pemenang jatuah ka Dio. Kok lempar. Oh, kok Dio lah menang? Lah baruak muncuang den, apo tu kok Dio lah menang, eh? Ndaknyo irama musik tangan jo muncuang dapek. Irama musik tapi style kata-kata apo sagalo macam suaro. Den dapek gayo di den, Mak. Iyo. Anda awak duo, awak duo. Nah, awak sabalah duo lah. Lah. Awak sabalah duo lah. Awak duo? Ya. Ndak ka malawan, Mak, eh. Ah, jan cubo, cubo dulu, cubo dulu. Guru den, Mak. Nah. Ya. Ang siap Dio. Den siap lah. Oh, Dio nama aja aku, godok kau. Ya, baiklah. Aku guru awak. Oh, ya, baiklah. Ya. You. Usai yai, teme tolo puntaing, ke besar dapur ikin, baji ke, sakapu tikin, rantai putui. Hei, napa tolo putui, sini beba, apa kombo deke pideng, ke betapu. Yo, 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 tiki ti, sekaba deke adalah, hei, deke mati, wa, tiki ba, foreman, hidi gada. You. You. Timalatatat. Timalaka tapatakat. Timalasotat. Ah, menang. Ah. Oke, nyo lah menang. Iyo, rancak gaya, Mak, cetuh, ha. Iyo. Ni speaker gaya den tu, speaker. Kau mak cetuh kan, ndak rancak deh. Iyo. Rancak iko lah. Ha. Jalan lah. Jadi, kini dia, ha. Gacok-gacok salah tis cek, Mak. Dia cek menang, Mak. Yo, king rap, yo, king rap. You lost. You lost, man. Tu urang lo lamo dengan latihan lalu. Latihan gak 2 minggu lah hebat tu, Mak, nah. Yo. Yo, man, yo. Lah jaleh, Mak, kalah, nah. Bah, kok kalah ajo dengan ni, weh? Bah, lo kalau manilai, kalah ajo urang macam. Iyo, nyo mantap ceko, Mak, ah. Mantap, Mak, ceko, ceko, ah. Tapuak pulang. Salah kalah mareh agak. Marabu asam mah. Yo, kok mungkin nak manang dalam bentuk itu, dari gaya tu. Street yang pakai, gaya dress, gaya kumplas dari India. Street les kumplas tu kalah dek gara-gara gaya toron lah. Toron ceko ah. Kok mak toron tu peringkat grade nomor paling bawah di dunia kini, paling bawah. Jak bilo lah mak barajo macam tu, toron dah paling bawah. Di Ekuador patang lomba urang. Di Ekuador nomor 16 toron tu. Ekuador dah ndak manang, mah duo manang jo anu mah. Tapi Spiles, tapi dunia. Ah, iyo, mah duo manang lah. Tapi ambo makai gaya Spiles, Spiles nomor 2 dunia. Eh, jan mangecek, eh. Jan mangecek. Toron mah satu, Spiles mah duo. Toron, toron, Suneo, Suneo. Baru Spiles. Baru Spiles. Tapi alun kalah dek Albin lah, Dok. Gaya Albin, gaya Albin yang di lain, yang pakai terakhir itu, tu Albin tu. Lah kalah, Mak, mau nama, banyak gaya, Mak. Ya, di London yang terakhir manang tu, Dok. Tapi, Mak, model ameh dia ni. Dambin dado mak tu lai kah? Lah kalah, Mak, ah, kalah salah. Entah baa kali manilai. Banyak gaya. Iyo. Mih manang lah kalah ndak mih narimo. Walah, manilai butik tu, baa curang lah mau. Lah kalah, Mak, mau lah. Curang. Manilai lah tu katu. Den. Ha, wah. Sekolah? Baru pulang. Pulang. Oh, sekolah. Tu apo ngana ni ko? Nak satu lah onde-onde kugo, ah. Onde-onde kugo baa kah? Musik circle ko. Iyo, gaya-gaya ko, anu, marantai-rantai gaya apo ko. Gaya-gaya apo ko kah? Anu, mo. Ah, bajaleh-jaleh mangecek tu, bajaleh-jaleh. Artikulasi tu bajaleh-jaleh mangecek. Iyo. Ah, makasuik, ah. Rap. Anu, rap. Ah, iyo, rap. Masuak rap. Iyo, rap, rap. Kalau kayo ka masuak geng kami ko, tampil harus beda. Kai kuah. Harus berani tampil beda. Berani tampil beda. Tak boleh pemalu. Oh. Deh. Nah. Deh. Ha, tu lah pulang lu, tuka baju, tuka pakaian. Beda. Iyo. Pado kami ko. Iyo. Jan samo lo kami lah. Ah, deh, Mak. Kok baliak mari deh, Mak. Capek lah. Oh. Uang pendaftaran 2000. Biaya administrasi. Ah. Ni bagian adek emangnyo. Ah. Ongkos ojek ni tingga lai 2000 deh, Pak. Ka satu masih geng kami ndak. Yo. Banyak nak kecek. Lah, pulang, pulang, pulang. Pulang, pulang lah. Pulang, pulang, pulang. Kau nak jangan masuk-masuk ke geng kami lah. Biaso, jatah den. Den, eh? Ndak masuak saku piti tu doh. Nah, ndak makan tu sorang. Oh, bali se ka aia lah. Ah, bali se ka aia ko. Mamak, lah nak, ah. Bali, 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 bali. Tu den nan suruah. Mih den. Mua barang, mih den taruih, piang nan kacik siko. Deh lah, deh lah, deh lah. Iyo, apo lai? Den panta tu, lah. Panta? Iyo, den. Teh, nak iko je, Mak, yo, takah lah, den, tambah lah, tambah lah. Kemungkinan lah. Aduh, saku-saku baju den empak ni, Mak, kah? Ma datang pitih Mak ni, kah? Yo, ndak tahu den tu, pakok den panta. Ah. Iyo. Tu den baco tu, takah lah den, ha? Eh, baiyo-iyo lah, kodok tu. Nyak teh, Bang, lu, Bang. Ma tahu di den, ang, pai bali. Bang, pina duku saku, den ndak duku saku, den ndak duku pitih den, dah. Jan mangecek aja den, apo den. Panta susu. Kan banyak jalan lain, ah, panta, panta. Pulang. Den panta susu, den. Ya. Adeh lah, adeh lah. Takut den ni. Kok kang utang, kok kang pangan. Ya. Kok ndak, jan masiang sekian kami. Ya, adeh lah, ndak keluar sekian keluar. Adeh lah, kasbon san, kasbon san. Ya. Lah, yo, pai lu. Pandai ang lah. Bapikia ndak pandai dah. Wah, lah ndak bajalan, wah, lah tu. Kami ndak bapitih bisa lanjua di lapau tu nah. Nah. Beko nan kalatiak ang lai ko dia, nan kalatiak ang ko lai. Nah. Bisa diaja. Eh, den tambah ka ambiak mudo. Tambah ka mudo den panta susu, tambah ka mudo lah. Ah, ya, lah, lah. Ah, lamo nak kerja, eh. Salalu lamo. Ko panta? Panta putiah tu, Mak. Meh panta ateh 2000. Ndak iso den mutang ni, Mak. Ha tu. Ah, utang patang mah, cek nyo marai-marai dah, Mak. Tu ikua den ambiak lai. Yo, lah, lah. Cek sorang, Mak. Benda napus lah. Kalau den ndak pernah den gagal tu kalau dulu. Ah, jan den mintak lapau tu ndak pernah den gagal. Ubah lah, Mak. Takuik den lapau bagak nah, Mak. Den ka diaja, mental. Iyo. Ya. Mak. Tok. Ah, duduk ko lah. Ko gaya namo ko? Gaya namo pakai? Pariuak randang. Pariuak randang? Iyo. Eh, Leo. Mantap, Mak. Berarti samo lo inyak gaya. Kuali tabuak. Oh. Beda, aku ndak kuali tabuak dah kah. Anu. Ko renang style gaya. Renang style apa? Nampak jo renang nak ko. Oh. Tu video lah aja, Mak. Siko biaso, kalau kebiasaan kito di siko sakali sabulan bawa ayam siko. Nah. Iyo. Ayam jantan atau tino, Mak? Bencong. Hah? Kok ado ayam bencong? Iyo, kok ndak jantan tantu batino, antaro duo tu ndak apo-apo, kok ayam. Iyo. Ah. Ah, jadi rokok balanjuang samo beko. Ah. Tiok makan bajamba, yo, Mak? Ah, bajamba, Mak. Tu bilo, Mak, aja, Mak, apo tu? Hari Rabu lah. Mun ndak kini lo, najik, apo lo, takaja ni. Iyo. Tingga pai Malaysia lo kini, yo. Iyo. 120 kelompok nge-rap seluruh Indonesia tu nan tangani kini. Iyo. Lah, duduak ke kodok tu nah. Mari ang lu, duduak ka den tanyo satiok. Ndak rukuak saketek lai. Ndak, urang baitu kalau bajalan baitu ah. Ulang liak. Ulang liak dari duduak, dari duduak. Ha. Ha, buek bantuak kambiang bajalan kini. Nah. Ya. Hmm? Bantuak kambiang bajalan. Itu sarek, eh, Mak. Itu sarek. Jan banyak tanyo. Alah, duduak pulo. Duduak pulo. Yo lai panuah ati tu nak masuak geng kami ko di siko, ha? Lai, lai. Ha, lai ndak baparuah-paruah? Indak, eh. Ha? Tu kalau mode ayam bisuak nan antuak, sarek. Sarek partamo. Kok satang lu. Kok satang lu. Ndak pandai. Sok lah. Ndak pandai. Siko kalau manulak kanai tangan. Iyo. Ndak pandai. Latan di muncuang, iduang api, isok. Panggang, iruk, iruk. Dan nan tangan ka bawah tu lai. Hei! Marokok ang! Marokok ang di siko! Ndak ado, Mak. Ndak ado, ndak ado tu ang nan nampak di den sabanta dah. Punyo godok tadi. Punyo godok-godok ma urang siko di ang kah? Ko ang kah, ang kah? Jilbab-jilbab manga ang pakai ko kah? Awak jantan, manga ang pakai jilbab? Kajadian ang kah? Masuak-masuak ketu-ketu tu ah. Masuak-masuak ketu-ketu tu gitu ah kah? Itu style ang pakai ni. Renang style. Hah? Renang style. Renang style? Yo. Kok kabang kan mua kah? Kabel karuk. Kabel karuk. Hah? Jepang. Jepang. Sabab menurut aku, Afrika. Afrika. Ko baru style kampuang. Kok kadai ka bang style amo, Bang? Tapi style renang jangan deh. Ndak, ukah ya urang magah pakai ya. Itu ada deh. Style ang kadai nak tanyo. Tahu deh. Ang chat FF gua kah pakai skin-skin. Indak, kan baju kan tekahan mua. Aduh, setelan tu anak skin salah sabuk deh, Bang. Den kan den buek sorang, Bang, den barani tampil beda. Oke. Tete patat. Tete patatatat. Tete patatatat. Tete patatatat. Bako. Oke, dari den yo. Bako manjamba. Ya. Ayam jantan atau Betino. Betino. Kalau ado nan bencong, ayam bencong cak nah. Ya. Tanyo ayo lah bana-bana.